Shalom. Tapasada marohata, tapahohoma, asatapuka, parminggota di bagasan Arianon, tau sanggap nang digorni tuhata. Adoros satapuka parminggota, jumulu mahita martangyang di bagasar rohata bi martangyang mahita. Amin. Tapuka mamasuk marede hita.
Di bagasan gor ni bata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di parbadia, nama palangit dohot tanoon. Amin. Asima roham biau, ali Jehovah, setergugut doau, maras do rohaku do degiku, alayang guau, tuho doau marho perusan, ali Jehovah nikudo. Hodo de bataku, marguru tangabu do akapar soryoki. Say palua mau setangani akka musuku do sianaka nama mangolotong yau. Ali Jehovah seunang paurak au, ay hodo na hujou. Say palua mau marhiti hati goramu, haleluya. Ali amanami dari badua bidang di pada para siroha tu selalu jolma manusia horo daung mangalehon anakmu nasa sedai lau mamorsad dosa nami marhiti hama matena di hau pila silang pahot jala patugu marohanami asa marsitutu hami maka porseai hasesadi dosa naung pilatu pami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jala asa masih hohot rohanami manio pakirimo na tugu dia siniroham naso marhasohotani ala ni anakmu haholongani Tuhan jalasi palua hami amin.
Tabigima hatani di bata patulul jolo ni jamita turpuk di minggu tasilal minggu palmarum ima natasura di Matius bidulul sada mamuka mai sianaya sada sahat rodia ayat sia asata jahama margati soring anu dia ayat sia rak majahita songonon mahatan itu hatta dungi law madapotun huta Jerusalem sahak manasida tu sosor bet pagi mardonokon dulu jetun sianima disuruh Yesus sesianga dua halak jadi ngutukadong namadok hatana Tuhamu alusihamu ma narikot doi di Tuhani dungi pitor luason nama pabuhamu ma tu barusion ida ma naroma rajami manopoto nalabok dorohana haludi duhudulan na doot anak ni haludi buban di bonda sida ma haludei dohot anakna dia peho ma ulusna tu kijangna laus di paudul ma Yesus tu atas nai Ramajahita alai sudena toropi akan di juluna nang namangin siap puripe mengulupulupun Hosianna Olat ni masahakna mertua ma akan ubege hatani debata jalan au peoksa amin. Tato potima dusatan na gudangi dia dupani di bata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Martangiang mahita ale debata amanami pargugu nasuhatu dosan jala pala horong roha prodo hami tu ada upamu manopoti jala manol soli salu dosanami
Sian hatu tubuh nami nunga marlo dosa hami. Jaladang adong nasitong di bagasan rohanami. Gabe hutut dok kami do dalan dalilui. Ima na mangalaw si uhumi. Alay na manorsoli do hami. Jalau pasatami matuho saluhut hadirion nami. Ala porsia situdo hami. Hodo Tuhan para si rohana sumurung. Jala parholong roha. Dan di halomongon ho hami mago. Gabi dilehoko di hami hasesani dosa. Dohot hangulun ne baru. Ala holong ni anakmu nama noktongi. Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na sasadai di lehon. Aso nang mako garup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saling liling na di ibana. Hasa ngapom ma di debata na di gijang. Amin. Tatangi oma hatani debata song sikat ni pati nagabiruhut ni ngulu ni baru di bagasan mingguta sedarion ima natar surat di sada Samuel bidu saplonom ayat pitu songonoma tar surat di si alai didok Jahoba matu si Samuel una kong mamereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolokon ang ko ibana ay dada marguru tu parnidaan ni Zolma yang ko Zolma rupa do nandi idana alay ang ko Jahoba roha di bagasad do nani idana wala ni masahna atong rak mangidugugo mahita tu arupa ni debata ali Tuhan debata sa parguguy mahami mamulahon na ubarto hatami. Amin.
tahatidakom ma haporseao tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporseao di portibion rakmadok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargono suatu dusan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman at tidungon ni si Maria na gabi-gabi siya di parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na manaon na bernit di panguman silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilam jala tua tubalo aturung di tanom na manai ke surgo laudut siamu di debata Jahoba amanai pargugu naswa tudusani di sima ibana pai mamula sogu tutanoon manguhumi halak na mangulo na mate au porsea di todi perbadia jala adok sada huria na badia huria hakopani ala Kristen akan na badia doh di hasisani dosa doh di hatai na madok mulak mangulu suku daging halak nong mate doh di hamuluan nasora sudah amin. Salam Marihita salukna damang dainang. Berita jemaat manang na titing di hita di minggu tasadarion na paduahon na melayani hita Ima Amang Pendeta Robin Siregar MTH sian kantor Sinodi. Poin patuluhon ibadah video YouTube pada hari ini Minggu 10 April 2022 ibadah melalui live streaming YouTube pukul 10 WIB. Kebaktian malam atau pertangyangan sektor, kebaktian malam pertangyangan sektor di jemaat kita dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 13 April 2022 masuk pukul 19.30 bertempat di gedung gereja. Dihimbau agar semua warga jemaat mengikuti kebaktian malam atau pertangyangan tersebut. Acara berbahasa Batak. Kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan seyogianya dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 14 April 2022 direncanakan masuk pukul 16, untuk hari Kamis ditiadakan. Poin yang keenam, kegiatan Paskah tahun 2022 dalam rangka memperingati kematian dan kebangkitan Yesus Kristus di jemaat kita dilaksanakan kebaktian Paskah sebagai berikut. Poin 6A, Pasion atau Kamis dan Kamis Putih. Kebaktian Kamis Putih memperingati penderitaan Yesus Kristus dilaksanakan di gereja kita ini pada hari Kamis 14 April 2022 masuk pukul 19 WIB. Poin 6B, Jumat Agung. Kebaktian Jumat Agung memperingati penyaliban Yesus Kristus dilaksanakan di gereja kita dengan dua tempat untuk ibadah, yaitu gereja dan gedung sekolah minggu pada hari Jumat 15 April 2022 masuk pukul 9 WIB. Di dalam kebaktian dilakukan pelayanan perjamuan kudus dan dilanjutkan dengan peringatan detik-detik kematian Yesus Kristus manang ulau nahohom masuk pukul 10 WIB. Untuk ibadah Jumat Agung, pemakaian gedung sekolah minggu dan tadi gereja, setelah ibadah kita tidak disediakan konsumsi. Jadi adong doreha di hita bodo mulak romuse jam 2 siang. Poin 6C, Paskah pertama.
Pasca pertama memperingati kebangkitan Yesus Kristus di jemaat kita dilaksanakan hari Minggu 17 April 2022, kebaktian pagi jam 8, kebaktian siang jam 10, kebaktian sore jam 17 WIB. Poin yang ketujuh, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu 10 April kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan pembangunan gedung sekolah minggu. Berita jemaat tambahan, surat masuk dari Panitia Sarana dan Prasarana Wilayah 2 Medan Deli Serdang, Kantor Korwil Wilayah 2, nomor 03/SP/Wilayah 2 4 Romawi 2022. Hal permohonan bantuan dana pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil 2 GKPI Medan 2 Deli Serdang. Kepada yang terhormat Bapak Ibu PHJ GKPI Jemaat Khusus Air Bersih di tempat. Salam sejahtera dalam kasih Yesus Kristus Tuhan. Sehubungan dengan telah dilaksanakannya perletakan batu pertama pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil 2 GKPI Medan 2 Deli Serdang yang terletak di Jalan Sisingamangaraja kilometer 10,5, Perumahan Omadeli Internasional Pileg Blok A nomor 21, belakang Poldasu, Kecamatan Patumbak, Kelurahan Timbang Deli, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara. Pada hari Sabtu tanggal 9 April 2022, dan untuk menindaklanjuti pembangunan tersebut dibutuhkan dana sebesar 450 juta rupiah. Berkenaan dengan hal itu, kami dari Panitia Sarana dan Prasarana Wilayah 2 GKPI memohon kepada Bapak, Ibu, Saudara-saudari agar kiranya dapat memberikan bantuan untuk mewujudkan pembangunan rumah dinas dan kantor wilayah Korwil 2 GKPI tersebut. Demikian surat permohonan ini kami sampaikan. Besar harapan kami, Bapak, Ibu, saudara-saudari dapat memberikan bantuan demi pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil 2 tersebut. Atas perhatian dan bantuannya kami ucapkan terima kasih. Medan April 2022. Salam dan doa kami, Panitia dan Sarana Prasarana Wilayah 2 GKPI, Ketua Umum Insinyur Leonardo Siregar MH ditandatangani, Sekretaris Umum Penatua Dr. J. Lumban Gaul SE MSc ditandatangani, mengetahui Korwil GKPI Wilayah 2 Medan Deli Serdang, Pendeta Dr. John Kitop Silitonga MTH. Tambahan Upabwahami, utusan Sian GKPI di nama Dohoti peletakan batu pertama di pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil, Ima Amang Padita Dohot Hami Sian Bendahara. Jala adongdo dipanggil donasida ikon dohodo berpartisipasi Sian GKPI Jemaat Khusus Air Bersih. Songonima titing dihita mingguan, Tuhan memberkati. Muliaten. Hurian itu hatta, tapasada roh hatta martangnya kita. Di bagasan uduk dohok serep ni roha, rohame marhapurusan, jala majuho, ali amang nabasa di bata jahuba manami. Di johami magwar munasub badiai, di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si baluahame. Tuhan Yesus, mangerbang mapinggolmu tumangihon alu-alu tangiang hamoleteon nami. Udihok kami ali amang nabasa, pargugui kami, tamado kami madok mule ate tu adubamu. Disiala asido tolong ni roham, disuruh hotot di porbadiai di nama nuktuki haporseon nami. Bui kami ro tu bagas jorom nasub badiai,
lau marhapurusan mamuji pasang apoko. Jala diramoti di pasu-pasu hodo sudah hame di akka gulmit ni gulu nami siapa hari. Mulai hati ma Tuhan, dangalani gugu nami i. Ale ulan asidot dengan di basa mendo. Nasetok tong mangaramoti madongani hami. Pinuji pinasangap magwar muna subbediai. Mulai hati ma di soboro nami tuho. Jala martang yang ilik-ilik nami tuho ale Tuhan di bata Jehovah aman nami. Merhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Ho maho manotong mangaramoti hami. Dinalahu majojongi pakubasan nami. Doh parmingguan nami. Dinama muka sahat no paujukun. Tuhan Yesus. Dirbakok kami dutu adu pamutang yang ilik-ilik nami. Dibutuh hodo ale Tuhan na basa. Namasa di negara nami. Nangadong dope Tuhan akka penyakit COVID. Hinurhon ni ale Tuhan. Di patupa huria nami do songo permingguan di bagas kami akan tua-tua nami melalui live streaming YouTube Nasonari sedang berjalan amang nabasa para si roha bulun di akan tua-tua nami si sorho nami keluarga nami nasa terbuh hami tu agor nasada di ruagas roha nasida marminggu nasida nuaing di bagas tua si bagading bagas nasida pasu-pasu mana sida Tuhan diakan tua-tua nami nasuda gugu nasubudo pirap dohot tami hinurhon ni parsahidon tutangamu para si rohaido pasaton nami asa hotok tong nama nugu-nugu mangaramoti merdame sonang nasida Tuhan nang pedang buih hamirap marminggu di bagas huriamu di pos dorohana meli Tuhan sodang irwa pikiran nasida asa manoktong nasida mandok molate merdame sonang dihagaluton ni persahiton nasida molotung harong pena di bagasa persahiton hatam do namar saringar di tangan musia muddo habis amorado habis sukun do lana asing namar lapatan ali Tuhan akka perhitian tu akka para medis dokter dari laku bisuk perhitian mai molotung adong akka na tua-tua nami si solo keluarga nami na di bagasa persahiton tumibu malum asa buhi hame muse rap marsaur di bagas jorom nasub badiai Tuhan debata para si roha bulun disakapi roha nami do huria nami naneng lau patu pahon kebaktian malam pertanyaan sektor gabungan disakapi roha nami patu pon nami mai di hari Rabu tanggal 10 April Tuhan Yesus marsoba jala mangilik kami tuho odihok kami Tuhan asang giat Tuhan sudia kadongan nami sahuria buih hami reta marsita beta-bean marsi beta-betaan rotu bagas jorom nasub badiai asa tok kami di bagasar parsaurammu dohok di bagasar pasu-pasu nasiak koi suang-suang ma aliamang na bahasa para si roha bulun disakapi rohani huria nami duali Tuhan ima Tuhan lahu manomu-nomu marningot hari hama matem dohot hari hahehemu sian namate disakapi roha nami do huria nami patupon nami pesion Kamis Putih di hari Kamis tanggal 14 April lasongoni muse di Jumat Agung patupon nami do Tuhan di hari Jumat tanggal 14 tanggal 15 April uhud patupon nami mahulau nahohom jalan sakapi roha nami muse Tuhan di hari Minggu tanggal 17 April ima Tuhan pesta bulut di hami ima pesta hahehiyomi mate ho di hau penor silang kumokop pami jala hehe ho sian namate namar lapatan dua mang nabasa dia kasudi sakap ni huria nami si pardohot tu Tuhan mardohoti sakap nami asa dinggan marturi ali Tuhan ahape sakap nami ahape na dulahu kami tahu puji-pujian hamolate omai di guar nasub badiai ramoti hami ali Tuhan suang-suangon ali Tuhan paingot tami disakapi huria nami do Tuhan lau papunguhon persembahan nami ima lau pembangunan gedung sekolah minggu amang dabasa paingot tami mula tungadong pihak kapasu-pasu na di pasahakmu siak tuhami na siak kodoi di jalo hami atong paingot tami ali Tuhan mula dapota pasu-pasu hami bay mahami gabi haba orang ni pasu-pasu madok molate tu adu pamu suang-suangon ali Tuhan disakap ni rohani huria nami pembangunan rumah dinas
dan kantor Korwil wilayah 2 amang dawasa saya tuktuki maroha pikiran nami asa manuk tok kami dok mola tuhu marhiti akka pasu-pasu na dilom mutu kami gabi bui kami ton sipar dohot manakabi akka ruas nami dohot pusakapan ni kantor pusat nami. Tuhan Yesus para si roha bulun satok kinay ali Tuhan naposom amang padita nami si regar dinalahu patol hason hatami asiroham Tuhan lehom maroha bisuk lehom magugu tu amang padita nami asa marbisuk margugu na siya koy jala tau kami mangat si hatam di bengot todo kami li Tuhan dia pala di parmingguan nami sa darion hatam na marsaringar di tonga-tonga nami pinasupasu makalat na guwar ni Tuhan ni pinasupasu manaro marhiti guwar ni Tuhan ni lapatan na ali Tuhan Yesus pasupasu mahami neng mebat to neng rohami neng roma humad dapot to kami meba mahuali Tuhan radi mahami ali Tuhan maju harurom jala paingot tami ali Tuhan asa setia kami mangulahuk katam asa si pardohot tami bedia dia dopamu pasu-pasu mahami salu na Tuhan ay holak kodo Tuhan hapurusan nami hodo haposan nami marpakirimo kami ali Tuhan asa hotok tong majong dongi jala madongani kami amang nabasa para si roha bulun hame matutu Tuhan na neng lahaboran ni pasu-pasum dinaroho Tuhan lahu mandapot tuk kami dinaroho ali Tuhan lahu mangibati kami ibati maroha pikiran nami meba maho Tuhan tuhurian nami radi mahami madok molati tuho asa radi kami manumunumu harorom jadi si pardohot kami mabungoti ho marulup-ulup tot dinami buhi kami marsaur di bagas jorom munatung bediai amang dabasa para si roha bulun perdusa na gudang dohami ali Tuhan alay bedia doang goho perbediai mahami si pardohok mahami dinaneng laro mahu ali Tuhan lahu madulu mangibati kami huriam pribadi lepas priyadi pasu-pasu mahami atong pinasu-pasu mahu ali Tuhan neng laro mangibati kami mula hati mesobara nami tuho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami para serupa bulun sasiktong naliamang nabasa tumas segudang donai dihirim ni roha nami si pangidon nami tuho alay marsoba kami tu adu pamuna soba diay asa ho matok tungali Tuhan namani kopi sudi ilik-ilik doho tangiang nami jumulu urasi madusa pangalauson nami asa tamado pe habaron ni pasu-pasum marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tu adu pamu amin.
Dami na sumurong tu saluhut roha. Ima na mga ramoti ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hata, shalom. Horas madihita. Inarohaku dak pola behu patad daud diri kuat Nah, piga-piga hali ambi jala mulu digi kapir bersih anak muna dohami. Mungkin salilingon hira nga agak jarak kami makobasi di tonga-tongan huriata. Sonari kami ditugas son pimpinata di kantor sinode sebagai kepala biro administrasi informasi dan komunikasi. Jala tinggal di Pematang Siantar. Mungkin rana perlu mulu na julu dua dora manang sada do perati kidak danak nuaeng ngatulu. Dua bawa sada buru. Imolala na bui tabahan ni informasi manang buah-buah di hita. Asaw nanganang pola suku-suku ni sido paditata nama kobasi nuaeng. Jadi nakin nga di berita jemato nami padita Robinsar Siregar. Ya. Tabuka ma jamita turpuk di hita di minggu Palmarum. Nanyenet siang pesalmen bindu 110 walu. Mamuka mai sian ayat 10 sia saat rodi 20 sia. Pesalmen bidu 110 walu ayat 10 sia saat rodi 20 sia. Tajahama margati soring. Ukap pamuma diau akabahal ni hati goran. Asa hubunguti akai laho mamuji Jehovah. Madok moliate maau di ho, alanau di alusi ho au, jalan majadi hatuauku. Sian Jehovah doi masa, halongangat doi anggo di matata. Iya le Jehovah, saya manupak maho. Iya le Jehovah, saya homa mabahen majadi. Jehovah do debata, jala ibana mandongan hita. Tabahon hamuma akka pelean pestai sahat rodi akka taduk ni langgatan. Madok moliate mahamu di Jehovah, ay pardenggabasa do ibana, ay rodi salileng-lileng na do asi ni rohanai ido sahatna. Hurian itu hatta hulala sudedo hita hea mengalami sada pakilalaon molo malungu kita tu sadahal. Malungun
ison marlapatan may suatu kerinduan yang begitu mendalam. Rindu terhadap sebuah harapan. Rindu terhadap sebuah keinginan. Di halunguni rohai buido dipakai gabe dasar halak mabahin gabe sada lagu karya seni gudang parede manang panurat ede na berjiwa seni mendalam yang dapat mengartikan rasa rindunya halunguni rohanai macai denggan hata-hatai liriki buido dangholan ede buido puisi gabe sada karya sastra buido manurat buku dot akalana asing. Memang agak berbeda do tuhita molo agak kurang sensitivitas taringot tu seni memahami memasuki secara mendalam macai bagas pesalmen 110 waluon alanido bagi dibahan pesalmen 110 waluon gabe sada ede manang pesalmen jaladung di ede honon gabe sada hatopan maun gabe sada hatopan jala gabe sada pengakuan manang kredo odo latar belakang ne pesalmen 110 waluon buasa nasida macai lungun alana perjalanan panjang sejarah bangsa Israel nong jot-jot di jami tahun jala di bari tahun dihita sian generasi opu nasida ujui saat rodi nasida omma tiki terjadi sada peristiwa bagi di bayan kredo manang pesalmenon pengakuan iman mulak nasida marningot perjalanan sejarahi akka opung nasidai ditaringok manaringot manasida nasa pedang secara langsung nasida secara faktual dipakilalahon songod dia nasida tiki dihabuangan nasid songod dia perjuangan nasida tiki tartaban dope nasida dihabuangan ni Babel dohot lo mulak nasida mengibati perdalanan nama caidau jala sahat tubonani pasogitna. Jadi tikilau memasuki alam pikiran nakin pengalaman nasi songoni do nasida bui meresapi tu bagasan hati-hatena nah tapi dang di alami secara langsung alai diede homon gabe sada pengungkapan haporsiaon gabe sada pangatusion di nasida jala dialami nasida dotong dung mulak nasida sian habuangan ni dang adong beagiaha hutani nasidai termasuk madang adong bedisi bagas joro kemudian sada generasi mapa jongjokon bagas joro on diduluk ni habadiaon ni debata buasa dibayar diduluk di sada tempat na khusus jala molo laing rotu si lo manakok tu bagas joro iba molo tu lau tu Jerusalem
halak Yahudi manang halak Israel ujui. Iko mempersiapkan diri do. Mempersiapkan diri bukan hanya mempersiapkan secara partodion, secara spiritualitas. Termasuk dotong ikut dipersiapkan fisik, stamina. Dangadong dope beca tiki, dangadong dope gojek motor, gojek mobil, dangadong dope. Mau lope adong halode, mana koda akan amora do. Kamar lepak do. Boita bayakon ya mang, inang. Buah. Dalam ni bagas ni halungun ni rohana sida holan lahu mandapot to bagas joro ikong godang perjuangan. Jala perjuangan ni dang sebanding dopi dibandingkan perjuangan aka opung manang generasi-generasi nas julu. Tiki di habuangan. Jadi macam bagas do sebenarnya. Makana sada ede puji-pujian, sada hatopan na mangulu do di bangsa Israel. Bagi di ayat sadai itor didok. Ayat 10 siai nakin natajai. Ukapamu madiau akabahal ni hati goran. Ukapamu ma bukakanlah pintu bagiku. Lau masuk tu harbangan ni bagas jorui. Di sima nasida sian rohana macai bagas, sian halungunan ni rohana, jala spirit semangat. Di nasida lau mandapoton bagas harbangan bagas jorui, nunga merdalan nasida ratusan kilometer sian akka hutan nabe, lau mandapoton doloki di sima nasida laho papitahon menguji adonan aing siujion na manginang hurian na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus dirina rohana pikiranna nguluna. Ada orang so masuk dope di harbangan bagas joro manang lokasi ni bait suci itu, mereka menyatakan, apakah aku layak Tuhan untuk masuk waduh naing masuk tup harbangan bagas jorom na badiai. Naung dibuktiho do nasida dinapita partodiona napita haporsiona tikila mamolusi akadalan-dalan sinakin tertuju do rohana, tertuju do pikirana, tertuju do sude aktivitasna pangalahona. Dang talu di nasida disude akan namasa di pardalanan ni terus do nasida Maria tordina berjuang nasida asaboi saha tau. Mulai sianinga dong di bagasan rohana. Buka ukapamo madiau akabahal di hati goran. Unang bagi masuk au HP dinamasuki au. Kujupangi hasitongan dang sitongau laho mandapoton de batakku. Sada refleksi na bagas do nama nami dot ina nami.
lengkap ma diau akabahal ni hatigoran. Jadi secara alamiah nong terseleksi do halak nong sahat di bagas jorui tu doluk hatigorani tu doluk ni bagas joro ni debata. Secara seleksi alamiah, orang yang memiliki dasar yang benar, orang yang memiliki spiritual yang betul-betul berasal dari hati, pikiran, dan tindakan, begitu dia ingin masuk di pintu gerbang bait suci itu, hatinya penuh dengan kegetaran. Macai gemetar doi bana laho mandapoton bagas joroi. Diuji disi na toho doau. Di hati goran nasi tong doau diaka pabahenan di tonga-tonga ningoluku boyau mamulus sahatu harbangan bagas joro ni debata. Hurian ini holongan nadong di gedung gereja taon songsongoni amanami dot inanami na manyaksihon ibadah live streamingon. Dung sahat na sida disi proses manang ritual demi ritual diulahon na sida jaladong dipakilalon na sida sude akan namasa di tonga-tonga ningulu na sidai didok maodo bahal ni Jahoba bongo tani akapartigor doi sogot di memehom maon pabuahon tu aka generasi tu generasi nakin nunga adong bogasna imasian aka opung nasida songsongoni sada pengakuan muse di pabuahon nasida aka generasi na masa tikii asa ima sada batu ukuran manang sada standar sada ukuran di nasida ikon ulahon ni aka generasi na mangihut ma sude aka nahu baik kamion asa sada pada perningotan mon gabe sada ukuran di partigoran ni hasitongan na ni ulang nasida songo dia do mangulu di hati goran. Jadi molo bahasa nuaing di dok bahasa generasi nuaing adong jejak karakter inna manang jejak spiritual. Perjalanan nakin dia kau pupu nasida dibayan sada edde puji-pujian gada sada pengakuan dungi imana naniula ritual demi ritual jaladang holan sekedar ritual na rutinitas alai sada ritual na mangulu jalan nasitong doon naong dibuktihon nasida naeng pabuahon na tu pardalanan ningulu aka generasi na mangihut sahat madihita nuaeng sahap madio basod dihita lahu manguji muse sada refleksi magnida buado pardalanan ni haporsiauta buado pengakuan nagabe edde nagabe pujian na mangulu di tonga-tonga ni hita ganup pribadi lepas pribadi. Mungkin dari 21 22 madok moliate nasida di sude aka hatuau naung di jalona naung didapotna gabe sada batu parsuhi mai kami madok gabe sada standar jala bukti ni batu parsuhi ima nagabe sada eskatologi marningot tu haroroni Tuhan Yesus Kristus bangso Israel bangso nakin
na di habuangan ni gang dianggap na sida sada bangso na hebat. Alai ala naong ditetapon debatado na sida gabe bangsona diuji mai di pardalanan ni ngoluna molo pandebagas diboto do lapatan di batu parsuhi. Molo danga dong batu parsuhi olo do lari sudah ka ukuran. Itu kan? Boido sekian derajat molo sodong batu parsuhina ba dang binoto bo parpeak ni sada bangunan standar, ukuran standar berkualitas tinggi. Ala nima sude akka letak-letak na molo diukur iko pas doi suhi-suhina, iko pas doi derajatna, iko pas doi meteranna. Makanya standar tinggi dia batu parsuhi. Ima bangsa Israel nagabe di ojakkon di batagasan di bata anakna Tuhan Yesus Kristus. Nah dibolokkon alegabe sada batu parsuhi na manoktong sahatin waeng. Na manghiuturian na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sian Jehovah doi masa halongangan doi anggo di matata. Aryodo na jinadihon ni Jehovah marolopolop jalan marlas ni roha mahita disi. Satu nubuatan doon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ala ni Yesus Kristus do batu parsuhi nagabe bukti hasitongan ni debata di tonga-tonga ni portibion. Alai dinamasa bakoldo jalamaoldo huriana hinaholongan lumobima tong sejarah na mangihut dia di bangsa Israel di halak Yahudi marnida hasitongane secara khusus dihadirion ni Yesus Kristus. Pangatusyon na sida taringot tu hasitongan, pangatusyon na sida taringot tu Tuhan Yesus Kristus, niripudo raja sebagai raja na naing paluhon na sida sian harajaon ni portibion, ido bage maol na sida mangatusi ahado lapatan na haroron ni Tuhan Yesus Kristus sujui. Nakin nang dipabuahon bahwa bui mulak muse na sida manada di batamar hite-hite na bui na sida pajongjokom muse bait suci manang bagas joro alai ditiki dihanguluni Tuhan Yesus terjadi muse sada hal nama bembagas sada bukti dihita yang ngulu ni hajol maut memang sangat labil. Bukti ni dihita sada kenyataan dinalau pahoton hapor siaoni penuh dengan perjuangan yang tidak main-main. Betul-betul harus memiliki kepastian jaminan kebenaran. Dia mah buktina huriana hinaholongan. Di minggu palmarum dihita di minggon. Di nanako Yesus tu Jerusalem naing masuk ibana tu huta Jerusalem. Imanakin natajaha di epistel. Ahdo namasa disi. Rodo halak sian segala penjuru, nama boto, nama BG, Yesus Kristus, Raja, diherbangi aka paheana, dibae sudah aka bulu-bulu ngrau narata, ima na gabesada tradisi dihita,
Minggu Palmarumon. Ditomu-tomu doa ruaran Yesus. Diduk doa Hosianna, Hosianna. Diptar palsu-palsu ma ibana naro di bagasan Tuhani. Yesus, Hosianna, Hosianna, Hosianna. Sian sudi keterangan taringot tu pangatusion na sida panjakonan na manang panumunuan na di hararoni Tuhan Yesus Kristus ima gabe raja ni portibion. Ido kan? Asaha asaboy na sida muse mulak sian gonggoman ni Romawi. Hape pangutusyon nai las imusedo mabayan na sida gabi sude halak nadong disi namadok Hosianna, Hosianna tiki dipangido asalau mamilit Yesus do manang si Barnabas isi do dipilit sian pamangan nakin namadok haleluya puji Tuhan Hosianna, Hosianna Roma Raja halakido tong musena madok sian pamangan ido musena keluar namadok silakko nibana, silakko nibana. Diuji muse pangatusyoni hurian na hinaholongan. Diuji muse hasitongan. Dihitan waing. Lau mendapatkan hari manang perayaan. Lau marningot penderitaan ni Tuhan Yesus Kristus dinalau tersilang ibana dipaingot kita di minggu Palmarumon dinaro hita dipangatusyota dihasitongan natatio pribadi lepas pribadi hasitongan na salelingon adong di bagasan rohat tabi ado lapatan ni narohi taromar minggu ganup minggu. Heado hita tumatangis adorang so masuk kita di harbangan ni gereja tahun marningot di bagasan rohat tabe marningot di pangatusyot tabe marningot di akka pangulaut tabe lo marhua do sebenarnya masuk kau nong berjuang doau lau mandapoton bagas joro naeng marsaur do debata naeng mamuji pasangapon guar ni debata jala naeng ma patuduhon hatuaoku patuduhon nau hujakot do Yesus Kristus jala Yesus Kristus do mangarajai pikiraku jala Yesus Kristus do namangula di bagasan ate-ateku alanido bagi mabain sudea kapangalahoku tindakaku pikiraku ido halungun ni rohaku mana ngabat topet jupang hari minggu baro mardala doau ganuk minggu berjuang mangalo sude aka tahi-tahi di dorohaku mangalo sude aka namasa di tonga-tonga ni halak nadong di sekitarhu unang-unang au sadiri pe daku tada daku boto dihalungun ni rohaki ulan nasomalan sabing jala ido muse mabahen
akadongata na ni humaliak ta lamdaw. Dangolanao na so malungun, halak pegabe lamdaw. Alani pangalawku, alani pangatusyoku, hasitongakku, naso boy do pe diuji hasitongan na. Di minggu palmarumoma hurian na hinaholongan, mula do muse sejarahi, di dalam nomu Jesus sita, dinaro Jesus na padulihon. Tadok husyana papuji tuhata taredehon ganup minggu ganup tiki. Hapi tiki di jolut ta Jesus Kristus. Tahau libana, taumma ibana. Songon pomban ni si Judas. Tapuji ibana marite-ite endetta, tapuji ibana marite-ite ngulutta, hapela sian pamanga todo, sian ngulutodo, sian ka aktivitas na taula ganu parido, tong naman jehoni bana. Mulak mo sa sejarahi. Alanido ganup tahun di parningotan perayaan di hari besar Kristen, kita harus masuk lumubi di pesta parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus. Jala pesta nama cai luar biasa belgedoon secara spiritual. Molo Natal tadadoi tabain, itu kan? Tadadoi, macai luar biasa tadana. Ale molo pas Jumat Agung, menang Passion, Jumat Agung sahatu Paskah, matadana hita, nama dok pesta perayaan nabalgama di tonga-tonga ni tradisi ni Kristenon. Lumubi mapangatusyota damang dodainang. Tak polai kon manuhur baju baru ate. Isi mana hea manuhur baju baru ti kilo Paskah. Adong do? Isi mana hea manuhur baju baru ni pahupuna ti kilo Paskah. Si batu baru na baju dot akan asing dadok kiai. Jarang sede dua dora. Ale molo Natal wajib, molo daong hurang ate. So kuna bahurang ma. Mungkin ala ni COVID molo sebelum na mangan siang dote. Asaw nang mulak stimulus doi, stimulus. Sonari dak pola dong mga siang. Basukun na adong do musinaro. Adang adong mga siang. Inna. Lo jam 2 ala dadang dipatu pa mga siang atau ima adang mga siang. Sotong songoni. Berarti ro ibana holan lao harna lao neng mga siang. Akan nga bahaya. Ido kan? Hape lao marningot detik-detik hamamate ni ala nadang dipatu pa mga siang bagedang dang ro. Buido sada fakta noni tohodo jam iton menang daun. Molo hurang do par minggu di jam 2 ala nadang rang mangan siang berarti hapor siaw tahun sarupa moi dohot akan asing hapor siaw nasi kotak. Itu kan? Hapor siaw nasi kotak. Maribu-ribu halak mandohoti demonstrasi alani naeng mangan nasi bungkus. Mulu dang adong nasi bungkus, dang ro. Hati-hati, bahaya mengancam. Urian na inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus song-songon ni amanami dot inanami na dong manang di dia pehamunas nuaeng di minggu palmarumon.
suku-suku dihita. Molodohot dohita nuaing marayahon, mamestahon Minggu Palmarum. Jala disido hita laho manomu-nomu haroroni Tuhan Yesus Kristus. Jala na mangedehon, jala na marsurahon hale hosana hosana Roma ho. Na Roma ho di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Suku-suku dihita las gabe hita do musim mulak mancehu ni bana manangdaon. Gabi do hita muse memiliki haporsyaon na si kotak manang daong. Tauji may, huria na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Asati kinaro muse hita, ganuptik hita ro, malungon rohata na yung pajupang doho Tuhani. Ima Yesus Kristus di bagasan ama dot ano oportun di parbadia. Naong manesa jala manobus dosatta. Naong dileo dihita sada pangatusion na sitong. Holan alani asidot holong ni rohani debatado. Di bagasan Yesus Kristus. Naong mga kopita. Siyan manurus mudar na nabadiyay. Di pargugoy mahita. Lahom mardalan. Sahat ro di ujung ni ngulutta. Terus maon bergelora, terus maon mabain sada haporsyaon na menggelora. Dang holan hasomalan saping. Jadi ikon haporsyaon na pitado. Ikon haporsyaon na mangulo do. Melomat dok originalitas spiritualitas. Originalitas, origin, asli. Jadi sonari mauldo hita mangida mabereng secara visual mana yang asli, mana yang palsu. Maul inarohata asli, HP palsu. Dia mah halna paling konkret nadong di sekitar tanuaing. Ahama contohna. Pemandangan manang tabereng indah begak wah. On gabi totong do gabi koreksi di hamya kapar jamita. Unang holan na marjamita ale dang mangulo di tonga-tonga ni nguluna. Bagag idaon jago. Asli tapi palsu. Tadamay tabereng joon. Do guarnon. Mulusyanan syadadaw idaon asli kan? Asli do. Iya. Asli bunga plastik. Asli doon. Alay bunga plastik. Bagak do idaon? Bagak. Arga do? Arga. Alay mangulo doon? Mangulo doon? Ima gobaran haporsyaon na tongon nuaing. Idaota bagak, idaota luar biasa. Alay dang mangulo. Tabain sebagai aksesoris di tonga-tonga ni huria. Tadda ni hirasongonon matong haporsyaota. Bagak idaon, asli idaon. Alay dang mangulo. Jok dohu kritiki. Alanaha tada ni haporsyaoni tad taulah doi tabukti hod doi tonga-tonga ni persekutuan di huria. Jarang doi daun latar manang di somma tadok langgatan nabadia alay tahiasi ma langgatan nabadiaon dohot barang-barang na palsu. Patuduhod doon sebenarnya na palsu do haporsyaota manang na asli. Buah molo tabain bunga-bunga na mangulu. Segar. Tarakiton aka inata manang keluarga. Mabayan persembahan na. Mingguon sian keluarga ma bunga altar na asli. Paciuli ular ate. Saya kritiki do gudang gereja. Tapi gerejaku gabaran na tong songonon. Satabi amangate aka pangurus pangulan ni huria. Satabi. Asisoris doon.
aliasi sorison satu indikator doon taringot tu pangatusion dohot aktivitas perdalanan ni ngulu. Tadok doon langgatan habadiaon ni debata. Ale tahiasi doon dengan kepalsuan. Nabagak idaon. Ale dang mangulu. Ala nii dipasingot kita marhiti-hiti minggu pasal palmarumon. Unang bedohot kita. Marsurak madok hosiana. Tatanopom ma di bagasan pikirata. Tahapor siyay ma nasodohot behita madok salipon ibana silakon ibana di tonga-tonga ni nguluta alay tapatuduhom ma gabi batu parsuhi dohita standar ni haposyaon na mangulu marhite-hite pangalahota ganupare. Amin. Martang yang maita. Pinuji maho oleh Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Dang marsidohot pehami. Laho marsurak madok hosiana hosiana. Dang dohot behami. Laho madok persilakon persilakon. Lumubi ma di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Tutudo oleh Tuhan. Macai borat si tutudoi. Ale pos rohanami oleh Tuhan. Naung disesahodo sa nami. Naung malua hami siyan gonggoman hamatean ala ni dosa nami. Naung ditobus mudar-muda madiai hami ale Tuhan Yesus Kristus. Sada pangatusion na mangulu jalan asitong may. Nanaeng siujion nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Sada kepastian jala jaminan naung sesa dosa nami. Alani male Tuhan marhite-hite ngulu nami. Marlas ni roha hami mamuji-muji pasangapon guarmu. Jala ima dalam nami oleh Tuhan. Pabuahon, memberitahon. Di tonga-tonga ni ngulmit ni ngulu namion. Hodo de bata nami. Na malungud do tok-tok kami. Mangulahon lomo ni roham. Asa asi do tolong ni roham may oleh Tuhan. Nagabe sada panidangion di tonga-tonga ni ngulu nami. Pos rohan nami oleh Tuhan. Disude halungon ni rohan ruas ni huriamon. Na adong tongon di bagas joromon. Songsongoni na menonton na menyaksikan melalui live streaming sa darion. Dapotan pasu-pasu hasitongan na sida. Jala sada bukti di nasida. Haporsyaon nasida mangulu. Dinabuhi nasida le Tuhan. Madok moliate di tonga-tonga ni nguluna. Mamuji di bagasan haporsyaon na mangulu. Alanima le Tuhan. Parguguy hon hami sude. Lahu mangulawot ca. Pasu-pasu ruas ni huriamon. Jemaat khusus GKPI air bersih. Mulai siya nakadanak. Akan naposo na magudang satu akan na tua-tua nami akopung nami. Disude akka pardalanan ngulmit ni ngulu nasida. Songsongoni akka parhalado ni huriamon. Paditanami sekretaris jemaat bendahara akka seksi-seksi dot kepala seksi punguan-punguan kor hola tuhodo hupasat tami nasida le Tuhan. Asa marhite-hite pakobasion di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Taruli pasu-pasu, taruli las ni roha, ganup ruas ni huriamon ale Tuhan di bata amanami. Bope masa COVID-19 ale Tuhan, alai diliakudo hagugo di hami, boy hami mamulus di hamaoloni. Jalaboy mo se nuay kami, mamuji pasangapon guarmu di tonga-tonga ni bagas joromon. Moliate madihole Tuhan de bata amanami na basa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.
Marede hita sian bukede 470. Hata diri batana paborhato kita pasahaton hamuliation di rohata. Psalmen biddu 50 ayat 20. Manangise na mamelehon hamuliation ido na pasangaponau jalam mabahen lapang asa hupatuduhon di ibana hatuaon di debata. Amin.
Terima ita selalu bacong-cong. Tapa saat mapiliata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Di para topot rohanami dos yang uduk ni rohanami. Hodomual ni nasa ulibasa na mauli utus. Di sono pasatami do pilihan hamoleteo nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion asa gabidalan panidangion. Parsauran dot ulaon asini roha ni Huriamon. Bahema ulu nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajamu. Holong hasitongan dot hadameomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa setokto mandok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadiama guarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehoma dihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa ni dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami. Sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madhita, Shalom.
Maria